Nih guys, lihat tuh. Kandangku gelap kena asap. Kelihatan kan yang kambing-kambing berdiri nih. Menunggu dikasih minum. Tuh. Tak ada yang mengembek-ngembek. Minum biasa air garam. Di bawah mereka sudah minum waktu mau naik, tapi dikasih lagi sama suami nih. Ini kan musim panas. Jadi takut keburu-buru mau naik, minumnya tidak banyak. Pas di kandang dikasih lagi. Tuh lihat. Mungkin dikiranya dikasih makan kan? Tak ada yang mau ngembek-ngembek. Nah. Moy. Ini. Moy. Tuh lihat. Nah, mana ada yang ngembek-ngembek. Ih.